Та юртын улӥсьёслэсь корка котырзэс но, бакчазэс но синмаськымон шуыны кыл уг берытскы. Кӧня ке ар ини тани та убоос вискытӥ шур бызе, ваське со вылысь юртъёсысь но эмъюртлэн инфекци ёзэтысьтыз. Гужем но, толалтэ но зын но кырсь вӧлме, вера татын улӥсь Ирина Опарина. Колодец отын тырме, и со чисто бызе. Бакча кузя. Бакча кузя. Отын ми мерттӥськом кубиста но, морковь но, ну, всякий мелочь, картошка, кустарникъёс отын. И чисто сое ми сииськом тани кӧня ини, ну, годков тямыс. Пож вуэз сузясь ёзэтъёс ог тямыс ар пала уг ни ужало. Озьы кырсь шуръёс шонерак Чупчие но сюро, шуо татын улӥсьёс. Туэ тросэз бакчазылэсь, узы-боры, картошка будэтонлэсь куштӥськоно кариськизы. Кышкало нылпиослэн тазалыксы понна. Ну, кызьы уг со милем мешатьты, туж ик со мешатьтэ милем. Маин мешатьтэ? Ну, отысь зын лыктэ, пиналъёс ветло отӥ. Бакчамес мерттыны, сиыны, кустарникъёсмы чисто ӵужекто. Быризы ни-а? Быризы ни тросэз. Юртсы но вуж, куашкан калэ вуэмын. Ӵапак таӵе коркаосысь улӥсьёсты нырысь радын выль квартираосы поттоно. Югдурез ӟеч тодо интыысь кивалтӥсьёс, озьы ик кат радлыкез утись ёзэтъёс но. 2013-тӥ арын прокуратура юрттэмен суд но вал. Суд ужпумез тупатыны косса пуктэт кутӥз, но югдур туннэ но ӧз на воштӥськы. Устал говорить, устал обращаться. Отписки, отписки, отписки. Ну и получил отписку последнюю от Министерства природных ресурсов. Якобы 29 марта, якобы 29 марта они сюда, значит, приезжали с проверкой, подписывает господин Кокорин, замминистра. Вот. Но не смогли найти этот коллектор, факт не подтвердился. Но Дэбесын улӥсьёс кизэс лэзьыны уг ик малпало, нюръяськозы азьланяз но. Туннэ вань ужкагазъёсты инкуазез утёнъя Россиысь министрлы Сергей Донскойлы келязы, ыстӥзы интернет пыр вазиськон но. Роман Вагинов, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.